Kopivosian tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Jason Bantoi doid abal ai Kadazan tadau kotohu, ko-23 vuhan ka-4, 2025. Tinimungan sawit Kinabalu minanahak sakadai tohuod kiginumu solizong linggit kumaa Yayasan Ketundunan Sabah. Ino nopo mangasom bogizan mantad babazan Tonggungan Sosial Korporat CSR tinimungan nokomoi. Sakadai tohuod diti nogi nga tanda do kaampazan potiombus tinimungan sawit Kinabalu do papavakas pionitan kosokodungan kumaa tuhun ngaavi pogun diti. Replika cek pinataak di potunud kotenaan tinimungan sawit Kinabalu, Datu Victor Ationg, kuminaa di potunud Yayasan Ketundunan Sabah, Datu Diana Abdullah. Aba-abazan kopiondot hamin poingukab Aidilfitri tinimungan sawit Kinabalu diti sinasi di Vozon Montili, Datu Seri Panglima Hajiji Noor. Dia punya CSR kepada Yayasan Kebajikan Sabah, 1 juta. Jadi ini banyak membantu yayasan untuk membantu orang-orang yang susah ataupun yang menghadapi bencana alam dan macam-macam lah. Kita berharap GLC lain boleh membantu juga. Namot diho doid iso kointahangan pinopoiho i mohoingon upisol eksekutif tinimungan sawit Kinabalu minggisom o bogizan disido do manakadai tinimungan okuang koimawaan id pototonggo pogun maza Yayasan Ketundunan Sabah. Namot diho doid ababazan suvai noboos di Datu Hajiji, vaza sukai toi ko tarif i pinongontok do pogun molikan kumaa doid Kaamatan pointantu gisom do baino diti nakapanahak vaza tokudi kumaa Sabah. Nokopokito ino do ningkokoton ekonomi pogun i andang om atahaban. Kalau mengikut laporan yang saya terima, kita tidak banyak terkesan daripada tarif yang dibuat oleh Presiden Amerika. Sabah less than 1% saja. Itu yang saya dimaklumkanlah. Notubungan i Datu Hajiji do magaganu abal di kapas tuminindapou, lamai hamin poingukab Aidilfitri Kotinanan Vinakas Sabah SEC id Kota Kinabalu. Doid ahal suvai noboos di Datu Hajiji Sabah, Parti Gabungan Rakyat Sabah GRS om PH Plus maso papavakas pisakadazan politik montok tumoguvang pomihian tagazo pogun Sabah kopodomtu. Ka disido poingukab izioho kumaa nonombo sinompuvan politik i kavasa manakadai kumaa kopiadangan om kobuuon Sabah. 194 tuhun susumikul mongingia om hansanon do sikul i nompitan hizud di kavavagu nokotoimo sakadai tozibut balajalan pogun Sabah TPNS. Sakadai kiginumu hobi 500,000 linggit diho pinambit di Montili Sains, Teknologi om Inovasi, Datu Doktor Muhammad Arifin Muhammad Arif. Sakadai diti nopo nga montok monginggaan timbagat di minonoimo di kapas pinonisan kinosusan. Kita juga membantu hari ini sejumlah anak-anak kita yang mengambil asasi, matrikulasi, kemudian diploma, kemudian ada master, dan saya sangat bangga ada juga yang menerima bantuan untuk yuran PhD mereka. Notubungan do kapabalan i Datu Arifin, isido po nogi Exco Ugama om Balajalan Pogun di kapas kapambitan sakadai TPNS id Menara Kinabalu. Pinopoiho nogi isido do nokunan no sakadai 800,000 linggit montok manakadai hobi 200 susumikul Sabah i moi pongoput pongidabasan kumaa id nazatan hobi kinavas. Koponoidangan Kampung Angkat Madani kapanahak konalan tagazo kumaa kotundaan tinimungan tuhun kinoizonon dino. Ingkaa no tumanud di panakadai Montili kumaa di Vozon Montili, Datu Nizam Abu Bakar Titingan, doid pitubungan kapabalan di kapas minonikon pitimungakan takavas Kampung Angkat Madani, Eastern Sabah Security Command, ESSCOM, id Konsol Kakadazan Tawau. Saya yakin dengan wujudnya Kampung Angkat Madani ESSCOM ni, ia akan memberi impak yang cukup besar kepada pembangunan komuniti di kampung ini, dan seterusnya juga dapat memberi nilai tambah kepada kampung ini, dari segi aktiviti-aktiviti sosial. Poguhu diho pinopoiho i mohoingon Upisol Eksekutif ESSCOM, Datuk Doktor Jamaluddin Muhammad Ali, do pomihian Kampung Indera Sabah sebagai Kampung Angkat Madani ESSCOM. Kinopomihian dino hogon kozo do tuhun mogigizon kinoizonon diho, ihumansan do kaanu manahob poimponu ahal komohigan. Kampung Indera Sabah ini tidak juga terancam dengan apa-apa anasir-anasir yang jahat, tetapi perlulah ESSCOM itu mengambil peranan juga selaku keselamatan di Kampung Indera Sabah itu untuk menjamin masa akan panjang lagi bahawa kampung ini lebih selamat. Kebanyakannya memang pengusaha penduduk kampung memang nelayan, jadi kehadiran pihak ESSCOM di kampung dapatlah meningkatkan keyakinan pada nelayan untuk turun ke laut. Onom kampung id pototongo pogun do nopihi doid babazan Kampung Angkat Madani miampai Kampung Indera Sabah i iso no kampung mantad zon omohig Sabah kohisaun S-Zone. RTM i minanandak kouhitan toun ko-19 di kavavagu tumihombus popokito do poinpopoguhu sebagai poposohimbou kahansanan id kakal kosudong om adadi pihi do tuhun ngavi montok maganu kopoihaan totopot. Nobos di Puu Parlimen Tawau Datuk Lo Su Fui sebagai kapabalan kopolintaan nakapanau do RTM o koposohimbanan toinsanan do mantad babazan ponuang, kopohombusan om teknologi kosohimban. Nobos di Datuk Lo, nokotongkop nogi do RTM o kosohimban maza digital miaga do RTM Klik, kapabalan sosial om maza hazagan mipahud miampai kopokionuan om kalalahan o koposizon tuhun mogigizon babaino diti. Media ni seperti RTM, dia semakin berat. Kan, walaupun bentuk dia, penyampaian dia lain sedikit. Di mana-mana sosial media. Pinobos disido iti di kahapas suminasi ababazan Showcase Raya Nazu do Tawau FM. Nazou di Datuk Lo o hang Tawau FM i minamalamai kohubukan tinimungan tongoizo basaan om koluang poimatu maza showcase diti. Saya rasa RTM adalah satu platform yang tidak boleh dilupakan. Walaupun kita sekarang ada pelbagai media sosial dan platform-platform lain. Kerjasama Zon Maritim Tawau bersama dengan RTM, hubungan yang sangat baik, dan kita sentiasa ada program-program yang kita rancang untuk bersama dengan RTM lah. Sebenarnya pihak RTM banyak membantu pihak bomba dari segi penyampaian maklumat berkaitan dengan keselamatan kebakaran khususnya lah. Natandak o showcase raya diti miampai kopokitanan humozou tinimungan tongoizo basaan om huhumozou kinoizonon om nogi kempen monohuod zaa. Tuhun mogigizon nga papapanau nogi tonggungan popoingkavas ekonomi Sabah. Sundung po tu do odigas o tinau dino id pogun diti nga poingampai nogi izioho do papavakas ababazan koponginopuanan kinoizonon. Nobos di Presiden Konsol Kakadazan Sandakan MPS Walter Kenson, kasakadazan i pinatak do koisaan tinau India nga nokopokito pihumagan om kopisompuvan tuhun mogigizon mogisusuvai tinau. Sumbangan mereka terhadap ekonomi sangat ketara dan juga sangat dibanggakan, dan mereka berjaya untuk mencorak ekosistem perniagaan dan juga menyokong ekonomi, pertumbuhan ekonomi negeri Sabah. Notubungan do magaganu abal i Walter doid halamai hamin poingukab Aidilfitri koisaan sinompuvan mogigizon India Sabah id Hintun Pandu Putri Sandakan. Kita harap kaum India bukan sahaja yang datang sini, dia ni, tapi dia adalah penyumbang kepada kerajaan negeri Sabah. Saya telah meminta satu masa untuk kami berjumpa dengan ahli-ahli saya, Dewan Perniagaan Muslim Sabah, dengan kita punya Datuk Presiden ini. Satu hari kami akan berjumpa, jadi kami senanglah berbincang tentang kebersihan, ketendasan dan segi dan lain-lain. Babaino diti kivaa kuang hobi 1.4 piatus tuhun mogigizon India id Sabah. Hobi 500 tuhun mantad pototonggo pogun minamung do ababazan katam Al-Quran om boboson ugama nazu do koonduan kotinanan Islam pototongop Sabah usia. Pinaanjul ino id Kota Kinabalu binuan di Ustaz Haras Baco. Pinohombus nogi boboson ugama Nuhuvan Ilmu Jambatan Akhirat mantad di Ustaz Syamsul Debat. Nobos di mohoingon koonduan usia Haja Nirma Habibi, savi-avi izioho nokoopus do kapagatan miaga do mokinongou pambasaan Al-Quran, tadarus Al-Quran tohu ngopod juzuk, tazkirah om katam Al-Quran. Kopoonjulan ababazan dino okon nopo ko mamalamai kinahantazan katam Al-Quran nga mogovit kopoihaan om kopomolotian montok pohombuson kumaa toinsanan tuhun. Kopomolotian boos tobitua Al-Quran kaanu nogi popoimbuhai pomusavan om pongunsuban kumaa tuhun Islam moi do minggisom kozo minsomok kumaa Minamangun. Radio Televisyen Malaysia, RTM Sabah, bogizan TV mangakat kopogisusuvazan koubasanan Sabah maza teater musikal seni warisan Pentas Alapbana i poonjulon ontok tadau koonom diti. Kopokitanan teater musikal koubasanan i mangakat koimazaan tungkusan Sabah diho poonjulon id Auditorium Kompleks Koupisan Koubasanan om Kesenian Pogun JKKN Sabah. Ababazan nokomoi nakaanu nogi kasakadazan JKKN Sabah. Memang kita bekerjasama erat dan memberi sepenuhnya komitmen, terutamanya dalam mengangkat seni budaya, khususnya melibatkan program-program yang melibatkan penerbitan TV dalam pelaksanaan ini dan juga akan datang, pihak JKKN pasti akan menerima dengan hati yang terbuka dan juga mengalu-alukan program yang dilaksanakan oleh pihak RTM. Notubungan isido do RTM di kapas nadadi tombuhui do ababazan kami ba ini id studio TV RTM Kota Kinabalu. Bantaan Alapbana popokito Unduk Ngadau, Ratu Lepa om huhumozou nointutunan Sabah i momoguzu bantaan miampai sinompuvan tunizon, sazau om basaan kagazat. Orang ramai boleh dijemput hadir ke JKKN pada 26 hari bulan pada pukul 8.30 malam. Okey, jadi dia terbuka, sesiapa saja boleh datang untuk menonton pentas Alapbana ni. Teater musikal diti nogi posoimbon mitihombus maza RTM Klik, Facebook RTM Sabah om Sabah FM. Ingkaa po diti abal ai Kadazan do baino sumusut diti abal dongosuvab Sarawak. Izou Jason Bantoi dari Sungai hingga Segara, Palestin pasti merdeka. Kopivosian.